Alarma de Muichiro, despiértate ya. Te tienes que levantar. Voy a contar hasta 3 y quiero que te levantes. 1, 2. ¿En serio no te vas a levantar? Te voy a arrojar una piedra en la cara como lo hice con ese tal... Espera, ¿qué estaba diciendo? Ah, sí, levántate. No tenemos tiempo. Como sea. Yo no te voy a recordar que te tienes que levantar. ¿Por qué? Porque a mí se me va a olvidar. Tú ya lo sabes.